Buat kalian nih yang bagian atas kulkasnya itu udah kotor atau berkarat kayak gini ya, mending kalian alasi aja pakai taplak kulkas seperti ini bun. Ini bahannya itu dari kanvas, jadi ini bahannya adem dan juga ketebalannya tuh udah cukup tebal, nggak terawang juga ya. Terus bagian sampingnya udah dilengkapi sama kantongnya juga tuh, ada sakunya, jadi bisa kalian pakai buat taruh dompet. Jadi bisa kalian pakai buat taruh dompet seperti ini, atau kalian pakai untuk taruh barang-barang yang kecil ya, misalnya gunting kuku juga bisa nih. Untuk motifnya kalian masih bisa pilih motif dan juga warnanya, dan ini ada ukuran besar sama ada ukuran kecilnya nih. Tinggal kalian pilih aja, sesuaikan dengan ukuran kulkas kalian. Belinya di keranjang kiri bawah ya, tuh warnanya dan motifnya juga cakep banget. Check out sekarang di keranjang kiri bawah.